Csv ass eng Partei, déi d'Approche vum Mënsch ganzheetlech mécht. All Facettë vum Mënsch ginn mat a Betracht gezunn an nit nëmmen just ee Segment vum Mënsch selwer an och vu sengem Dasein an der Gesellschaft.